Mae yna 8 math arbennig o bedrochr, i gyd yn cael ei dangos ar y sgrin yn awr, ac yn y fideo yma mi wnawn ni ystyried priodweddau pob un o'r siapau yma yn unigol. Na ni gychwyn efo'r sgwâr. Nawr i fod yn sgwâr, mae rhaid i siap gael 4 ochr hafal, yn cael ei dangos fan hyn gan farciau piws, a 4 ongl sgwâr neu onglau 90 gradd. Be arall dyn ni'n wybod amdan sgwâr? Wel, mae gan unrhyw sgwâr 2 bar o ochrau paralel, yn cael ei dangos fan hyn gan saethau. Mae'r croeslinau, sef y diagonals, yn croesi ar ongl sgwâr. Mae gennym ni 4 linell cymesuraeth, neu llinellau drych. Yn fan hyn, fel dyn ni wedi llunio'r sgwâr, maen nhw'n llinellau vertigol, llorweddol, a mae yna 2 groeslinol yma. A mae gen sgwâr gymesuraeth cylchdro trefn 4, sy'n golygu, os dyn ni'n cylchdro'i sgwâr drwy trwad cyfan, mae'r sgwâr yn edrych yr un peth, 4 gwaith. Nesaf, wnawn ni ystyried siap Petryal. Nawr i fod yn Petryal, mae rhaid i siap gael 2 bar o ochrau hafal ac hefyd 4 ongl sgwâr. Priodweddau eraill sydd gan Petryal i fod ganddo 2 bar o ochrau paralel. Mae'r croeslinau yn hafal o ran hyd, ond sylwch ddim yn croesi ar ongl sgwâr. Mae ganddo 2 linell cymesuraeth, yn fan hyn fel dyn ni wedi llunio'r Petryal, llinellau vertigol a'r llorweddol ydyn nhw, a mae gan bob Petryal cymesuraeth cylchdro trefn 2, felly dydy'r Petryal ddim ond yn edrych yr un fath os dyn ni wedi gylchdroio drwy 180 gradd neu hanner troad. Dawn y nesaf at y paralelogram. Nawr 2 bar o ochrau hafal sydd angen i paralelogram i gael. Mae hynna'n golygu wedyn fod gan pob paralelogram onglau cyferbyn sydd yn hafal, fan hyn yn cael ei dangos yn melyn. Fel mae'r gair yn awgrymu, mae gan bob paralelogram 2 bar o ochrau paralel. Dydy'r croeslinau ddim yn hafal o ran hyd, na chwaith yn croesi ar ongl sgwâr. Does gennym ni ddim llinellau cymesuraeth ar gyfer y siap yma, ond mae'r cymesuraeth cylchdro yn drefn 2. Mae'r rhombws yn math arbennig o paralelogram, ble mae'r 4 ochr i gyd yn hafal. Ac, fel sydd gennym ni mewn paralelogram arferol, mae'r onglau cyferbyn yn hafal, a mae gennym ni 2 bar o ochrau paralel. Yn wahanol fod bynnag i paralelogram arferol, mae'r croeslinau yn fan hyn yn croesi ar ongl sgwâr, ond sylwch dal ddim yn hafal o ran hyd. Ac eto wahanol i paralelogram arferol, mae gennym ni linellau cymesuriaeth yn fan hyn, 2 ohonyn nhw sef croeslinau y rhombws. Cymesuriaeth cylchdro trefn 2 sydd gan y siap yma. Ymlaen yn awr at siap o'r enw Trapesiwm. Nawr 1 par yn unig o ochrau paralel sydd gan y siap yma, a dim llawer o briodweddau eraill. Dydy'r croeslinau ddim yn hafal o ran hyd, does gennym ni ddim llinellau cymesuraeth, does a ddim cymesuraeth cylchdro yma, na chwaith unrhyw ochrau hafal. Ond, os dyn ni'n ystyried yr ochrau glas yma yn fan hyn, os ydy hein yn hafal o ran hyd, yna mae gennym ni math arbennig o trapesiwm, sef y trapesiwm isosgeles. Nawr, fel dyn ni newydd egluro, mae gennym ni 1 par o ochrau hafal yn fan hyn. Hefyd, mae gennym ni 2 bar o onglau sydd yn hafal, 1 par o ochrau paralel, dyna sydd yn ei wneud o yn trapesiwm yn y lle cyntaf. Mae'r croeslinau coch yma yn hafal o ran hyd. Mae gennym ni 1 llinell cymesuraeth, yn vertigol fel dyn ni wedi llunio'r trapesiwm yma, ond dal ddim cymesuraeth cylchdro. Nawr gadewch i ni nesaf ystyried y siap Barcut. Yn y siap yma mae gennym ni 2 bar o ochrau sydd yn hafal, ac 1 par yn unig o onglau sydd yn hafal. Mae'r croeslinau yn croesi ar ongl sgwâr, ac hynny tu fewn y siap. Mae gennym ni 1 llinell cymesuraeth, sydd hefyd yn groeslin i'r siap. Does gennym ni ddim cymesuraeth cylchdro yma, na chwaith unrhyw ongl fewnol sydd yn fwy na 180 gradd. Mae hyn yn bwysig i nodi, oherwydd, pe bai gennym ni ongl mewnol
mwy na 180 gradd yma, so gynnon ni ddim Barcut dim mwy, ond Blaen Saeth. Nawr mae'r diffiniad yn fan hyn yn debyg iawn i diffiniad y Barcut, oherwydd mae gynnon ni yn fan hyn 2 bar o ochrau sydd yn hafal, ac 1 par yn unig o onglau sydd yn hafal. Ond y gwahaniaeth yn fan hyn ydy fod gynnon ni 1 ongl atblyg, sef 1 ongl sydd yn fwy na 180 gradd. Dyna sy'n gwneud y siap hwn mewn gwirionedd yn flaen Saeth. Hefyd, mae gynnon ni groeslunau fan hyn sydd yn croesi ar ongl sgwâr, ond mae hyn yn digwydd tu allan i'r siap. Fel y Barcut, mae gynnon ni 1 llinell cymesuredd sydd hefyd yn groeslun i'r siap a dim cymesuredd cylchdro. Nawr, gan i weld wan os ydych chi ddefnyddio'r holl ffeithiau yna yn yr ymarfer yma i lenwi'r tabl yn fan hyn. Mae yna rhai elfennau wedi cael eu llenwi'n barod, eich tasg chi ydy llenwi'r gweddill. Pan ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan hyn, gewch chi wedyn edrych ar yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.